Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak dan Ibu yang saya hormati, saya Aco Nur, Direktur Jenderal Badan Peradilan Agama Mahkamah Agung Republik Indonesia. Hak-hak perempuan dan anak pasca penceraian menjadi perhatian utama peradilan agama saat ini. Untuk itu, kami persembahkan video informasi tentang bagaimana pemenuhan hak-hak perempuan dan anak pasca penceraian di peradilan agama dapat diwujudkan. Selamat menyaksikan. Siptôn, Pengadilan Agama atau Mahkamah Syariah seluruh Indonesia geuteurimong peukara hana kureueng dari 500.000 boh peukara. Leubeh dari 400.000 boh peukara na kheueh peukara cre, dan 70% peukara cre nyan geupeutamong lé pihak ureuëng inong. Dari 70% peukara cre nyang geupeutamong nyan, hanya 3% keuputosan cre nyang na asoe jih hak-hak ureuëng inong dan aneuëk pasca cre. Dan dari 3% nyan, hanya 0,26% nyang peutamong peukara eksekusi. Di Pengadilan Agama na dua macam peukara cre, yaitu cre gugat ngon cre taleuek. Cre gugat na kheueh gugat cre nyang geupeutamong lé pihak peurumoh. Seudangkan cre taleuek na kheueh peumohonan cre nyang geupeutamong lé pihak lakoe. Na neuteupeue awak droeneueh? Na padub-padub boh hak ureuëng inong ngon aneuëk nyang jeuet neutuntot meunyoe keujadian cre, peu kheueh dalam peukara cre gugat maupun dalam peukara cre taleuek. Peue-peue mantong hak-hak nyan? Phon, nafkah iddah. Nafkah iddah na kheueh nafkah nyang geujok lé mantan lakoe keupada mantan peurumoh seulama geujalani masa preh atau iddah. Dua, mut'ah. Mut'ah na kheueh keunangan dari mantan lakoe keupada mantan peurumoh. Nyang keulhée, maskan atau teumpat tinggai, dan kiswah atau pakaian nyang layak seulama geujalani masa iddah atau meunurot putusan peungadilan. Nyang keupeuet, jeulamé nyang teu-utang. Nyang keulimong, nafkah madhiyah, nafkah awai, atau nafkah nyang teu-utang seuharôh jih geujok lé lakoe keupada peurumoh geuh. Nyang keunam, nafkah aneuëk. Pakriban cara geurumpok hak-hak nyan? Bagi ureuëng inong nyang peutamong gugat cre, jeuet geurumpok hak-hak nyan ngon cara lagée nyoe. Nyang keuphon, geupasoe tuntutan teuntang hak-hak ureuëng inong ngon aneuëk pasca cre dalam surat gugatan. Nyang keudua, bék tuwoe geuajukan bukti-bukti teuntang keureuja dan peunghasilan lakoe dalam peusidangan. Seudangkan bagi ureuëng inong nyang geuajukan peumohonan cre lé lakoe dalam peukara cre taleuek, jeuet geurumpok hak-hak nyan deungon cara geuajukan tuntutan balek watée agenda jawaban lam peusidangan. Nah, meunyoe tuntutan droeneueh geukabul lé majelis hakim dan mantan lakoe droeneueh hana geulaksanakan amar putusan peungadilan nyang teucantom hak-hak droeneueh, maka droeneueh jeuet neupeugét hal-hal di antara jih lagée nyoe. Nyang keuphon, neuajukan peumohonan eksekusi u Peungadilan Agama atau Mahkamah Syariah. Nyang keudua, neujak bak teumpat mantan lakoe droeneueh keureuja deungon neuba putusan nyan dan neumusyawarah ngon pimpinan mantan lakoe droeneueh supaya asoe putusan jeuet jilaksanakan. Nyang keulhée, jeuet cit droeneueh neulapor pulisi ngon alasan mantan lakoe droeneueh hana jipeubuet keuwajéban nyang ka jiteutabkan lé peungadilan. Anda dapat memperoleh informasi yang lebih lengkap tentang pemenuhan hak-hak perempuan dan anak pasca perceraian melalui, satu, website Pengadilan Agama, Mahkamah Syariah Seluruh Indonesia. Dua, media dan petugas informasi di pengadilan yang Anda datangi. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.